Dividiamo, amore. Io un pezzo inventare con violenza non riesco. Giro. Hello, hubby. Good morning. Good morning, adorables. We're going to the beach again. We're on our way, going to our favorite place, beach. Maliligo kami sa dagat. So, it's our third day. Right, amore? So, we will stay here just for 2 weeks, I think. And then we will come back on the first week of September. Maybe. Let's see. So, my husband is driving. So, I'm going to show you the way, guys. Papakita ko sa inyo yung daan at yung dagat din kasi maganda talaga yung dagat doon. At hindi masyado matao. At sa ano kasi sa city, matao talaga at may bayad pa. Right, Amor, you have to pay the entrance. There is a beach that you have to pay for the entrance. Palermo. Ah, sì, sì. Sì, in Palermo. Questo è un nuovo centro commerciale. Ah, c'è Casanova. Guarda, my favorite. So, we found out that there is a new shop here, kitchen shop, and then my husband. Non dire, già c'è apposta. Così non c'è apposta. Ancora non siamo entrati. We still not. Come si traduce apposta in inglese? No, non so. I don't know. Dimmi He's, che la mamma sta parlando. complaining. No, I'm not complaining, ho fatto una battuta. Because you know that I'm going to spend time and then money to buy some kitchen Che c'è, sì, amore, la mamma sta stuff. parlando al telefono, non possiamo mettere la musica. Okay, my son likes to open the radio because he likes to listen music. So I'm going to show you the way, guys. For now, I'm going to see you in a bit. I'm going to show you the beach and then the beautiful view in Santa Agata. So we are here in Santa Agata, Melitelo, and the beach is very beautiful. And then it's not really here. It's not crowded. It's not crowded here. And then beautiful peace. For me, here is paradise. Yeah. See. So bye for now. Bye, Abby. You have to say bye to my friends. Bye, adorables. Ciao. Thank you for supporting my vlog, adorables. Bye. Nandito na kami, guys. Ayan. Pupunta kami doon. Ciao, bellissimo. Ciao, Leo. Ciao. Spostati solo. Passate, amore. Vedete bene? C'è Bea. Sì, visto Bea. Se non parla, E tu saluta? Vabbè, vorrà dire che giocherò stiamo. No, non posso perché
Saporito. Bellissimi sono. Tipo quasi Oggi mia mamma mi dà i capelli. Mamma tu non avrà tanto me la vede oggi, te t'ammazzi, Ma perché? Che cibo? Deve fare a me, devo fare io. Vediamo. Vedi me? Vedi? Non ci fuono, come vedeva non ci fuono. Non ci fuono, di non... Oh, conciato. Guarda quanto è incappato. Metà da un lato. Ok, devi scegliere il colore però. Ok, basta. Sì, mettila un po' di poi. Di nuovo devo fare? No, a posto. Just shoot. Nella! Nella! Ho portato tutto. Quante? 7. 7. Che c'è tesoro mio? Who's the first one that... Sta facendo? Io. È rosso. Dove no, sta picciotta. No, non so, non lo voglio, no, c'è la... So we're going back home. Babalik na po kami sa bahay. Hindi kami nag-swimming kasi pangit yung tubig. Not how. Nag-swimming.
init at tausan kami kasi hindi kami nag-swimming ngayon. Laro kami ng sa beach ng Uno. We played Uno right about Uno. Kasi nga, hindi kami yung tubig. Hindi kami pwede mag-swimming kasi ingat lang kami. Ayan, we're going back home. Magpupunta kami ng supermarket. Bibili kami ng kailangan namin sa bahay. Kasi mag-init. Mag-init sa labas. Grabe yung init. So, nag-mask kami kasi bumili kami pumunta kami sa supermarket, kailangan mag-mask. Ayan. Sobrang init. So, uwi na kami ng bahay. Oh, di pa ulo. Barbecue at night. Hello. Yum, yum. Yum, yum. So, that's it for today, guys. Thank you so much for watching. Ciao. Bye, Abby.